tenemos 5 pilares fundamentales, que son el sobreuso de pantallas, el alto consumo de azúcar refinado, las obstrucciones respiratorias, el reflujo gastroesofágico y los niveles altos de ansiedad en su familia y en los mismos niños. Existen varios tipos de bruxismo: el apretamiento, el rechinamiento y también el tapping. Aunque también podemos tener bruxismo que no requiere contacto dental. Todos estos son tipos de bruxismo. Y además tenemos 2 presentaciones circadianas: el de vigilia, mientras estamos despiertos, y el del sueño. En niños esta fisiología es completamente distinta. En mi curso de bruxismo en niños, protector o alarma, te vas a dar cuenta cuando realmente el bruxismo es un problema. Y te voy a entregar todos los descargables, todas las herramientas basadas en la mejor evidencia para que puedas pasar de tener técnicas obsoletas para el bruxismo que no funcionan a llegar a tener la disrupción que te va a llevar a acabar con ese bruxismo en los niños. No te lo puedes perder. Descargables, tips clínicos y adicionalmente todas las referencias para que puedas estar absolutamente actualizado.